Hello guys, welcome back to Mister Ben Karbi YouTube channel. Nanglitum kadokave ta mephun phan lang kedi. To pini nanglitum aphan video kevanji ke lahenlo. Pachulom pen ne isi kesoi alun ketok do lapen ke ne kebonai tang do. Lasi labangso alun abang ke ne 1K, ne channel along 1K kepleng ahutsi ne upload ji pu jat la ne ning kamatha ke. Bonsimi chonghong un-edetlo, non masapso do chom lang. Lasi pini nanglitum arju pon longpo. Lapen ke ilitum kachethai longle mate kachingki longle ta ajir ding kluilo. Lasi chingtung jin jan asonlo. Lapen ke pini non malom akai pu alun si nanglitum arju pon longpo. Bonsimi studio along le kelun nang vali, methang aphone along masi che record det, lasi asi abang la-an memedet tahai. Lapen anparta nanglitum la neli channel along jongsi akimi lang, kevang mi lang mate subscribe re lang pulo tangte ne channel subscribe tha. Anute nanglitum nelitum ke-upload aling a-video kabonta pon aling sitame nanglitum nangthekdun longpo mate nanglongdun pitpitpo. Lasi pini jume juno alun sitame nanglitum arju pon tha. Non arju pon tha ante nanglitum. Yeah. It's Mister Ben Karbi. This is my first rap song that I'm going to represent you today. Who else but Nicki Mons? Yo. Go on. So let's start it. Non malom akai, kopisi nangkamatha, kopisi nangkachoklem, baduta chini un-e, nangkemang tovar ekrong, ne kemang tovar krongni, kaita chingbar un-elo, nangke ne akemang dam, jongsi eli charju dam, ingsai dam pame tangte, nangli pen eli angbong, katekak si nangmanpo, dorap un-elo ante, klemrap un-elo ante, lasonsi eli khei hejan angbong ta, kotur si nangkeman rong, kepare alam thuke, lam juno si hap thurong, seta nangli pen neli, arju si nang saram the, sara lam ke lam dak se dak jebok ke la thak thak, lasi nangli pen neli, jadi parsik dam nangji. Ya. Hagut pen prek tanglo non. Iti kamatha chelar nangpo. Itum henlo, mo aphi karjak kepachar nangji atum. Arjutha, jirpi jirpo kedo-an, chelang rap pedra eli, klemthulo nangkhei aphan, meng ason kechokchelo kechoji ke, lang a-ok, kai isi ta lang suse, sonsi chodun longji la, lang a-ok ta kecho-e, kangpi bok te ingreng vai, pipe det te chinghum vai, lasi jadi dam sinang, mo aphi akhei aphan, pi bok cho bok det bok ke, reng i-e akhei aphan, methang si choklem nangji, methang si charjap nangji, chori si cholongji la, manchu alang kong. Rire te longle, klem sipse te chonun-e, eli ke klem ripak athek kechoji ke beleng athek nasi longdam unji pok aling thak bok aphan kechoji ke, arni vang kenangji ke aphong aphong, nangli pen neli kamatha la-an vet. Kepi mo te kelong me mo chethak lote ke-ong nangji, nang kedo ahut chor hur lo nangde, ne kedo ahut ke chochorep lo nangde, la-an kamatha ansi, pirthe ta nangjotdun rang, kechu ta nanglokdun jai, lasi chingthurdun unji, nangli pen neli, la-an vet dak kamatha. Yeah, it's Mister Ben Karbi presenting my first rap song. Go on. Let's start it again. Non malom akai, kopisi nangkamatha, kopisi nangkachoklem, baduta chini un-e, nangkemang tovar ekrong, ne kemang tovar krongni, kaita chingbar un-elo, nang pen ne akemang dam, jongsi eli charju dam, ingsai dam pame tangte, nangli pen neli angbong, kachekak si nangmanpo, dorap un-elo ante, klemrap un-elo ante, lasonsi eli, khei hejan angbong ta, kotur si nangcheman rong. Yeah, it's Mister Ben Karbi presenting my first rap song. Go on. Chingrum nangji, chingvai nangji, charju nangji, thanpon nangji, keme ahut, apor ahut, kejui ahut, keklem ahut, pi bok cho bok det bok ke, reng e akhei aphan methang si choklem nangji, methang si charjap nangji, chori si cholongji la, manchu alang kong, rire te longle, klem sipse te chonun-e. Yeah. is Mr. Bin Karbi. This is my first rap song. Haha. Again. Nangli pen neli kamatha la-anvet. Pipi mate kelong me muji thaklo te ke-ong nangji. Nang kedo ahut chohur lo nangde. Ne kedo ahut ke kechorat lo nangde. La-an kamatha ansi pirthe ta nangdun lang. Kecho ta nanglodun jai. Nangsi chingthurdun unji. Nangli pen neli la-anvet dak kamatha. Kachipin dak dun thuke. Morampi anthuse. Yeah. It's Mr. Bin Karbi. This is my first rap song. Haha. Thank you. To nanglitum aphan akero piparpiklo labangso a video kecheng pen kejut an kelang apot. Lapen ke isi alam abang ke nanglitum labangso video kelang ase abang klar-o-edet apotsi nanglitum ase ne bun thekthedet tahai, lasi nanglitum aphan lyric video ne bonai thuphitlo, lasi nanglitum hala description along check ra nanglitum hadak pen lang ta chok. Mate matangte neli channel along ako lang thura nanglitum hala lyric a video abang hedi nanglitum lang asonte nanglitum klardak pen hadak theklongpo, mate nanglitum hadak chinidakpo alamthe anta keklarkle along sitame nanglitum pakengdun mepo. Lasi labangso alun along soi thapthap soi pripru lason ta dokok tahai, nani le damdedet chok damdedet adim. Lasi nanglitum than pakengdun tha, nonsi kacharli lang. Lahenlo pini a video aphan ke, mo a video kaprek along le chetong thana, kadokave ta domi thangmi.